Mik. Pakai lah, power suara ada. Ada. Ini udah ada, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Iya, Bang. Jalan-jalan ke papan. Emang botol jamu dalam salampe. Saya, Bang, kamu dari Bapak Karono Idiin dari kampung Prebedan baru sampai. Oh, kampung Prepedan baru sampai. Nggak usah pakai mic, mendem. Bang, Ya. Saya pengen tahu. Nah, Abang datang dari pulau apa namanya? Pulau. Oh, dari Pepedan Iya. menuju ke daerah Pulau Pulau Harapan Indah. Pulau Harapan Indah. Iya. Saya pengen tahu, Bang. Ah. Baju dan tujuan Abang. Eh, Bang, di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran urusan perempuan gak bakal, Bang, nih. Keluarga besar Bang Rehan datang kemari. Ay. Ini gara-gara perempuan, coba lu lawan. Bang, Iya. burung kanari makan buah ditelan sama biji-bijinya. Ya. Abang dari mana maju dan tujuan saya pengen tahu, Bang. Saya pengen tahu bentangin terhadap Abang. Semangat hari ini, Bang. Semangat. Datang dari subuh, umur ya anak. Habis. Ah, habis gak gas gas hari. Eh, Bang. Iya. Ispala kampung ada jawaranya, ispala hutan ada macannya. Iya. Bang, datang saya ke kampung Pulau Menceng Harapan Indah. Iya. Bang, saya datang rame-rame, Bang, beserta keluarga besar Bapak Tarono Ibu In. Iya. Dari kampung Berebedan, Bang. Tadi saya udah jelasin maksud dan tujuan, kalau bukan urusan perempuan gak bakal saya datang kemari, Bang, perwakilan dari Bapak Tarono. Coba, ayo. Coba. Bang, Iya. datang ke kampung Pulau Harapan Indah. Betul. Bang, perempuan disebut namanya siapa? Ah. Dari keluarga besar siapa, Bang? Ah. Saya pengen tahu, Bang. Iya. Bang, sebelumnya saya mohon maaf sama abang berdua, khususnya orang kampung Pulau Harapan Indah ya. Iya. Pulau kan ini. Iya, ke duit mah inget. Pulau Harapan Indah. Bayarnya habis. Ah, Bayarnya habis. saya datang kemari, Bang. Iya. Tujuannya mau cari persaudaraan. Mau jalin tali silaturahmi. Apa yang saya maksud, apa yang saya tuju kepada orang, kepada kampung Lah, lu. Menceng Harapan Indah. Bang, sebelum saya bentangkan dan saya jelaskan maksud dan tujuan saya, alangkah baiknya kita berdua saling perkenalan, Bang. Oh, pengen tahu kenalan. Iya, Bang. Bang, batu aki, batu combong, beli ketang ke pasar lor. Iya. Di kampung Pulau Harapan Indah bukan arti saya berbicara sama kenalin saya enak-enak kampung kelor. Jauh saya, Bang. Kampung kelor ini. Kalau yang warnanya merah, Bibir lu yang merah. yang kayak bilang apa? Lu pengen tahu nama gua? Ya. Eh, Bang, anak pesantren tinggal di Kobong, rajin beramal dan mengaji. Ya. Bukan maksud hati saya bicara sombong, kenalin si Deddy Mutar, anak kampung Kamal Paku Haji. Bukan Kamal sini, Kamal Paku Haji seberang sama gua. Oh, ke bawah sono. Jauh gua dari sono kemari bawa obor. Aku tahu, Mbak Dari Obor. subuh. Kali naik pesawat lu. Nih, jadi Endah. Coba kenalkan nama kamu Raja Langit. Tenang, Maesa. Emang orang gila punya nama? Orang gila. Bawa asli anak Tangerang. Terus? Pakai sampo mereknya Iya. Lit Boy. Pasang kuping biar terang. Maksudnya? Lu belum tahu, nih si Boy. Boy. Pacar serepa. Pacar gua serepa. Padahal mah kalau di kampung Melayu mangkal no tanya betulan no. Boy, gimana kalau makan kampung Melayu lu? Eh, kata gua Didi Firaun nggak punya nama. Itu satu lagi namanya siapa saya pengen tahu. Nggak nama lah. Eh, lu kenalin. Nama gua pendek kadang panjang. Kecil nggak diajarin makanya nggak punya nama. Kalau pendek, Pendek. Rong. kalau panjang, Barong. kucing kok sial. Bang, Iya. Abang jauh dari kampung mana? Saya dari kampung Prepedan, Bang. Prepedan. Iya, betul. Tujuannya ke kampung Pulau In Menceng Indah. Harapan Indah. Pokoknya begitu. Kampungnya. Bang, Iya. tujuan abang masalah perempuan. Iya. Bang, masalah perempuan kembang gambir kembang ke Cina boleh abang ambil air yang punya. Iya. Berapa dalam kali Palembang air turak perahu kena batunya. Terus? Coba-coba abang petik kembang nih air palang tinggi. Waduh. Waduh, berarti seolah-olah maksudnya tujuan kita dimasuk itu. Iya. Bang, abang jangan salah paham, Bang. Iya. Tadi saya katakan kepada abang berdua serta orang sini juga pada dengar. Iya, Saya mau jadi saudara, Bang. Iya. Saya mau jalin tali silaturahmi di kampung Pulau Harapan Indah. Iya. Saya datang kemari, Bang. Tujuannya mau datang ke rumah Bapak apa tadi? Nasar. Bapak Nasar, Ibu Diana. Ibu Diana. Seru. Kok diajarin Besok. sama dia? Atuh, Bapak Nasar mah. Kalau kira banjir sama ketua. Jadi begini, Bang. Saya jelaskan, saya bentangkan maksud dan tujuan saya datang kemari, Bang. Iya, tapi- Karena saya Lu diundang. baca saya nu di landing tag. Mana? Ah, Bapak Nasar, Ibu Diana. Mana nu dengan doang dong? Tuh, Iya, itu nama iya. pengantinnya. Terus. Udah terusin jelasin biar Saya berdua dengan kawan saya diutus diperintah, Bang. Sama keluarga besar Bapak Terono dan istri tercintanya Ibu Iin. Beserta putra tercintanya Ananda Rehan. Apa yang dapat diutus, dapat diperintah sama keluarga besar dari kampung Prepetan, Bang? Katanya di kampung Pulau Harapan Indah. Bapak apa? Nasar. Bapak Nasar, Ibu. Lu inget arti saya Nasar. Seperti mati lampu. Lalu itu. Katanya Bapak Nasar ini, Bang, punya setangkai kembang. Kembang itu katanya harum. Iya. Wangi, disenangi sama seluruh orang, Bang. Iya. Ini hari saya minta izin sama abang sama orang kampung Pulau Harapan Indah. Iya. Kembangnya Bapak Nasar Ibu Diana, saya mau petik. Saya mau izin. Tapi jangan salah paham, Bang. Kembang mau dipetik bukan arti mau disia-siakan. Mau dimatiin, mau diinjak-injak, bukan. Mau dipetik, mau dibawa ke kampung Prepetan, mau dijaga, mau dirawat sama Ananda Rehan, putra tercinta dari Bapak Taruna Ibu Iin. Itu aja, Bang. Paham nggak lu denger nggak? No problem. Apa ya? Apa artinya no problem? Apa? Hati belum tahu. Nggak tahu gua. Ketombe. Woi sayur asem beras sembako. Terus? Banyak lu pada ngerokok. Belum juga. Bang. Kembang banyak. Iya, coba. Ya emang kembang banyak, gua tahu. Hati ya. Ada kembang eceng gondok, ada kembang kopasilan, ada kembang rukam, Iya. seluruh kembang. Iya. Ada kembang bagus. Apa tuh? Apa itu? Seluruh dunia. Iya. Lintas lima. Iya, orang gila kalau ngomong. Kucek, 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 kucek. Ah. Wangi, harum, harum. Apaan? Kembang tai kodok. Gua mah serius nungguin kembang apaan? Iya, harum. Kata truk, bau amat ini, harum. Ada anak orang juga tahu kalau kembang tekonok mah. Anak orang juga kalau oh, Jadi gimana bang? Saudara, kawan saya udah ngejelasin. Saya minta izin sama abang berdua. Saya memetik itu kembang yang namanya Amelia. Nih Bang, sekarang begini Bang. Iya. Abang petik kembang bernama Neng Amelia. Betul. Putri dari Bapak Nasar Ibu Diana. Iya, nggak Saya salah. bilang tadi mendingan urungin niat abang. Nah. Nah. Pulang abang kampung menceng. Nah, keras giginya nih anak berdua ya. Dipersulit nih tujuan kita nih. keras, jelas. Anak empuk monyet. Gigi Oh. keras. Kalau Neng Amelia diambil dia. Bang, saya udah terlanjur diperintah Bang sama Bapak Tarono. Tarono Ibu Iin sama keluarga besarnya dari kampung Prepetan Bang. Bahkan saya dari kampung Kelo dari kamar seberang Bang. Bau saya datang dari jam 5. Apalagi Neng Amelia diambil. Gaji kita berapa? Gaji gua di mana kalau diambil malu monyet? Gua merasa, ah, Bang, Yang dikasih. ini hari saya katakan anak bayar mau beli laksa ambil saya peti buat tidur. Iya, terus? Ini hari ibarat saya udah terlanjur basah Bang diperintah sama Bapak. Taruh Ibu Iin dari keluarga besar Prepetan dari lebih baik mati daripada saya harus mundur Bang. Keterlanjuran ini. Iya. Ini hari. Bentar. Woi, bentar lagi orang datang. Iya. Lawan. Apa lo? Ya. bolok gua si 3 kilo. Terus? Ya. Pukul panjang pendek 12 kilo. Maksudnya? Lu ngomong berdua nggak usah ulo-ulo. Gua tebok di pantat, nonton di polot, oke? Bisa. Boy, nama lu Boy ya? Sorry, gua ngedengerin nama Boy. Ya, muka kayak cecurut ngaku si Boy. Boy, boy. Tahu boy, boy. Eh Boy, Ah, si Boy aja. iya. Sih. Ada apa lo? Nih golok gua golok disuap. Ah. Gua bacok di peti nyangkut di Betul. kawat. Bicara sama si Dedi jangan kuat-kuat. Gua bacok mati nggak ada nyawa. Astaga. Ini dari batu kagak nyelawat. Apa yang dikatakan kepada dia Raja Langit? Ah, merasa sakit gua. Di mana? Di bawah. Awas yang lawan. Ini masalahnya. Ayo lawan. Bang, Ya. Keranda gulali beko narok gerak di atas cuntang. Terus? Depan saya jangan suka belaga bego bergerak, abang saya masukin ke kurung batang. Nah, lu. Gua nggak demen enak banget demen dah. Jaga. Weh sobat, Nah, akar lumut, akar ilalang, cabut dengan pakai kaos kutang. Gua heran nasib sama nasib lu berdua sama bini lu berdua nih sedang malam. Senin Selasa Rabu Kamis tuh yayasan pada lagi utang. Lu punya utang apa lu? Tanya ketua yayasan ada gak di mari? Emang di sini ada yayasan? Banyak. Ah, banyak. Banyak. Woi, nggak di mana nggak di mana ini mah. Nggak ngerti harus sini mah. Wah, di sini belum ada. Kalau kampung lu MBK Ganesha ada di sini. ada. Udah kalau kamu kelon mah yayasan, kalau di sini NBK. Gua kata kita pertahanan masalah begini. Bang, Hah? bilangin keluarga besar Abang Raihan jangan ambil nih Amelia. Putri dari Bapak Nasar Ibu Diana Bang, kalau abang ambil Amelia, jatuhin saya dulu. Bang, kalau kembang gak kepetik dengan saya dengan kawan saya, di mana rasa tanggung jawab saya sama Atau Bapak? kita digaji, Bang. Kita digaji. Apalagi gua. Apa? Gua nanya. Gua digaji 1 juta semiliar. Orang buta. Burungin niat abang. Eh bang, burung kenari makan kesemek ambil antang buat ibu. Ini hari bang, biar kata badan saya jadi lemak, pantang kalau urusan ini saya tinggal kabur. Bang, Keras sama keras dah nih. Halo, Tino. andai kata Neng Amelia diambil buat Bang Rehan, kita nggak digaji. Nggak digaji. Emang lu yang bayar siapa gua tanya? Lu yang bayar siapa? Lu yang bayar siapa? Gua yang bayar lo. Tapi melalui ini, Lu ke sono. ngomong aja tuh. Berantem. 200. Bang, amanin duit. Ini orang gila kalau ngeliatin mata hijau. Gope lu. Lama. Udah, gua katakan ini hari berdua sama lo. Ambil minyak buat beli. Weh, lumayan, weh, buat, weh, besok hari Senin cepet goceng, lumayan. Tuh, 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 tuh. Ibu Iin tuh, lihat tuh. Ayo, ayo. Lu lihat nih. Ah, Sabar. tuh, udah lihat tuh. Cepet Ah. 300. Bang, Woi, belum. ini sekarang begini ya. Gua belum ngadu-ngadu, udah 5 panggung lu. Gua nggak ngasih rokok sini. Lu bertiga, gua mau udah bayaran nih buat gua aja lah. Gua pulang ya. Lama-lama mati. Belum beres, dipotong, Ayo. dipotong lu. Nih, tugas kita belum beres buat Belum pemilihan. beres. Bagaimana, Bang? Wah, nggak bisa. Tetap abang izinin saya petik abang Neng Amel. Bang, Iya. mundur dikit bicara sama saya, Bang. Bilangin dari keluarga besar Bang Ryan, petik Neng Amelia, Bang. Iya. Kalau golok saya masih berdiri, saya berdekap, nggak gampang, Bang. Mukul tong-tong kayak cermek, jalan ke gunung. Terus? Tong-tong orang kampung menceng rame-rame nih. Keamanan Ryan gue berdua. Hati-hati, Bang. Ayo. Salpin mana Salpin? Pin, Pin. Biar lu nggak ngaco, kabur. Apa? Eh, lu main jangan main air lu. Lu dibayar pakai duit beneran. Gua tahu. Gua sebur-sebur beneran. Ntar gua bacok-bacok beneran. Gua jangan lu. Deh, Apa? biarin gua mau di kampung. Kartu kuning. Aduh, ngadu-ngadu jangan main semburan lo. Ya bebas. Bebas aja ngadu mah. Gua kalau belum nelanjangin ini hari berdua sama lu gua belum senang. Kartu kuning ada maaf. Ngadu lagi. Ayo. Gua. Ayo, siap. Ya, monyet. Koko, punya gua. Oh, lagi tuh. Udah maaf. Wah, ini asli sama gue. Cuma gini-gini di mana? Gua campur garam. Ini mah palsu. Sabar Raja Langit. Gua emang rencanain. Gua ada dendam sama lo, Wok. Iya lo. Kemarin kemana gua tanya lo? Lu jangan main garam 2 kilo lu. Saya kira begini. Kira-kira kartu merah apa kau dendam kepada dia? Gua berasa sakit sama dia. Ayo lawan. Perjanjian. Lu masih berdiri. Nih, kata ketua lan gua, ketua PKB. Kalau lu jatuh dia mau ngeluarin duit. Tuh. Beneran. Katain Nang, perjanjian kita telanjangin di kampung Pulo. Wah, gua nggak pakai celana dalam. Hah? Ayo kamera dekat nih kamera nih. Gopek, lah. Udah lu. Udah. Lu kalau gua pulang jangan tanyain ya. Kalau gua kayak ketombelan lu. Ini ngomong-ngomong masih asin lagi. Wah. Ayo. Ayo. Wah, cemen banget lah. Lewat gua sama dia kenapa kali kalau nggak tolong pintu? Kabar awet monyet. Jahat. Cabe. Cabe. Cabe jablay gua protes lu. Oh. Wah, lu kata mau ngeluarin duit. Oh, udah berantem aja dulu. Lu nggak ngeluarin duit lu dua raka lu. Berantem lah. Awas deh, gua pengen ngadepin orang gila nih. Oh. Enggak, gua nggak sanggup lah. Ketek gua mau. Lo dilatih sama Bang Nasar lo. Bang Nasar, nih jadi madu nih. Lu pakai androk siapa sih? Rokok. Udah minggir lo. Udah hadapin lah. Musrik! Bro, bicara. Bang, jangan ambil Neng Amelia, Bang. Bang, mundur jauh bang. Maju udah pasti saya bang. Bang, saya punya tujuan. Janji saya. Iya. Neng Amelia diambil. Nih jatuh saja. Jadi abang pengen masalah. Wah. Wah. Mendadak, kata gua masih wangi. Kita ke bau sial. Kalau main nggak pakai Rexona, rem dada. Kenapa? Kenapa dia? Jatuh, Jatuh kenapa? lemes dia. Mana nggak ganjel lu sial. Bang, Ya, golok saya ambil lagi. bang. Kurungin niat abang. Kakak, sanggup juga. Apa? Asin keringet gue yang asin tau. Apa? Lu bawa garam lu 2 kilo. Amin Bang Rayyan, jangan ambil ambil ya. Dang, bagaimana ini Dang? Bang, golok jangan soren. Mainin depan saya, Bang. Ayo. Tangan. Tadi tangannya. Tangan tadi no. Enak amat lu. Mentang-mentang bininya punya setoran, punya yayasan lu. Mau apa lu? Tahu, baru sikut lu. Seharusnya kalau kau jangan pilih bari, jangan diambil lagi baru sikutan lu. Coba saudara tolong kembang itu gua mau petik di sini. Sini. Nih, dia kan mau petik kembang Amelia. Ya. Kalau dikasih, aku kan belum jatuh Raja Langit. Wah. Belum jatuh dia. Bang, Kenapa? bilangin bang teman abang. Gua belum tidur sama sekali, mata gua gelap, ngeliat matahari. Bang, ini hari udah termasuk. Tolong izinkan kembang ini saya mau petik kamu. Udah, kalau gitu mah Tangan. udah nyerahin Dulu, gua belum ngadu sama dia. Lah, gua mah nggak ngadu dah, lu nyerah juga nggak apa-apa gua mah. Nyerah. Bang nanya, penasaran nyerah nggak? Lanjut. Saya belum tidur. Rasain lu. Rasain lu, suruh ngadu lagi lu. Rasain lu. Tuh, kalau kata Bapak Nasar, Ya. Ibu Diana, golok kamu mana main lagi dong katanya. Ayo, jadi, Ayo. Oi. Oi. Terakhir. Gua berbulu. Cibrek. Ngapa yuk? Jarang-jarang nih banyak lenong kayak mau gila begini. Pulang. Gua pulang jauh lah. Bang, udah tua bukan makin sadar makin jadi. Kenapa? Aku bunuh Goblok lu. Monyet lu. Babi. Ah, toke lu. Musuhnya si bokong, si luman luwe. Eh, nggak ada ini gua siapin deh. Sial si Lan mah nyeksa gua. Ngadu. Gua siapin lagi. Ngadu. Main pukul. Ini yang ini beneran pelakaan. Maunya lu apa? Beneran dong. Ya, ayo. Main golok main pukul. Bener orang gila aku main ngadu dulu, ngadu sama dia noh. Kencang-kencang udah di rumah, di mari mah gua nyerang tuh boleh. Ayo. Aku memutuskan terakhir kau mengadu Raja Langit kepada dia. Kayak penalti bola. Ayo, terakhir. Ayo. Ya amat lu. Lu lagi ngadu gua udah belum mundur. Merah. Apa lu? Jangan main garam. Sakit ini sih dah kata gua. Bang, Kenapa? saya ngaku kalah, Bang. Lu jadi ngaku kalah. Nih, Bang. Diam Raja Langit, diam. Ya. Diam. Dia mah pakai sempak jangan di. Dari dulu manjak udah pernah pakai sempak. Kalinya pakai ada daerah ini ayonya goblok. Sempak andi bininya dipakai. Bang. Saya percaya sama keluarga besar Bang Raihan. Ya. Berserta bapak dan ibu beserta keluarga, Bang. Bang, Kenapa? saya atas nama palang pintu Bapak Nasar Ibu Diana. Sekali lagi saya ngaku kalah, Bang. Oh, lu jadi ngaku kalah. Lu mau kalah? Gua nanya sama lu. Ih, monyet. Lu mau kalah enggak? Atau ngangang ke negara sama dulu. Gua nanya. Kalah enggak? Gua kalah. Dari tadi. Ada satu syarat. Iya. Apa syaratnya? Neng Amalia diambil. Iya. Ada syarat. Gua juga ada syaratnya, gua dulu dah. Ada lu, gua dulu syaratnya. Syaratnya lu harus kawin sama si Cek Atong. Benis. Ada syarat. Apa? Kalau Neng Amalia ambil, Mukanya gelis ya. ada syaratnya. Gua geli ngeliat muka lu. Ada syaratnya. Udah jelek jelek-jelekin. Kau syarat. Apa syarat? Nete. Jadi gimana? Selanjutnya gimana lu dari? Hah? Lu kan menerima kalah? Aku dapat sepanduk. Udah, Bang. Ya. Saya ngaku kalah, Bang ya. Cuma Bang begini, Bang. Gimana? Sekalanya saya nih. Saya memesan doang atuh aja. Apa? Neng Ini Amelia. syarat, ini mesen. Dulu yang namanya orang kan ada sakit ya. Iya. Pilek, encok, pegal, linu. Eh, masih lu. Ya, Bang ya. Jadi, lu menerima kalah. Ya. Jadi kembang ini siap dipetik. Silakan. Buat keluarga besar Bapak Tarono Ibu Iin. Iya. Buat kamu perebetan. Iya. Buat putra tercintanya Ananda Rehan. Silakan, Bang. Jadi kekalahan tapi jangan salah paham. Kita tetap Iya. dalam persaudaraan. Iya. Ya. Bang ya, Bang ya. Rawat Neng Amelia, Bang ya. Lin. Silakan keluarga besar Bang Raya. Ya.